ing pa mag-traffic king dalan, ay biru-birong daptan. Nung manalbe ka mo, abe simple mo sabyan. Nung mag-traffic ka king sentro, dalanan daring motoristo, itang buri ko pong amano, ketang pakurus akanto. Atin kang patok nangan, atin ka rin palampasan, at atin kang sesenyasan, atin ka naman susurbatuan. Minsan to stop mo ne, sakan kay kang patok nangan, hanggang aking milagpasya, ketang hanggang ang distansya. Anya pala milagpasya, makalawe kay ka, lalakad dyan sa kena, cellphone yung pipindutan na. At nung mamasada neman,